Kinga ekspert. Mina tutvustan teile Juicy Shoes kollektsiooni saapa järjest 2011 aasta kollektsiooni. Kuna mõmmi ema on Brasiiliast ja need kingad, bränd Primo Amore, on samuti pärit Brasiiliast, siis on need tooted mõmmi absoluutsed lemmikud. Tegemist on täis nahast poolsaabastega. Saabastel on 3 cm kõrgune platvorm tald, peidetud platvorm. Saabastel on 12 cm kõrgune kontse. Esiosas on suur ava, mis tõttu on saapaid väga mugav jalga panna ning seetõttu sobivad nad ka väga hästi kõrgema tõusuga jalale. Meil on pakkuda saapaid kahes värvitoonis, käes olevad klassikalised mustad ja tume lillas värvitoonis, mis on selle hooaja uus must.